Mandla nyanam. Yes, Daddy. Eyi, ndithe mandikubize. Ngoba kaloku impilo le ayintlanga kum. Ndiyabona, Daddy. Namandla wasekho nawe uyabona. Bawo madoda, ndizayiqala ngaphi nale nto? I wonder kwenzeka ntoni. Njengoba usazi uba impilo yam seyimaxongo. Noogqirha bayatsho uba sendisalelwe nje zinyanga ezimbalwa ndilandulele eli. Ungathethi kanjalo, Daddy. Yini, Daddy wam? Oh. Baphi na bantwana bandiphathela amanzi. Eyona nto ingamandla nyanam endikubizela yona. Andifuni umzi woRhadebe uphelele esithubeni ukhona. Sazi. Njengoba usazi nguwe wedwa unyana endinaye. Ngoba kaloku unyoko ngulo walandulela eli esibhedlele ebeleka wena. Ngoku ke kwaku madoda. Ithi ke le nto mntanam njengoba ndikubizile ndikubizela uba uthathe unkosikazi. Hayi ke ngoku. Ukuze noko lo mzi wakwaRhadebe obhungane ondlebe entle zombini wande nyanam. Ngoba kaloku ezi zinto ndizisebenzele nzima zawuphelela esithubeni akhona amaxhalanga angaphandle angazithatha ziphele. Hayi Daddy, ndicinga uba kaloku sasithethile nje ngale nto. Oh madoda. Ndatsho ndathi andinazo ii-feelings zabafazi. Mandla, hayi, hayi mntanam. Hayi ke. Uyandibulala ngoku, uyandigqibezela. I wonder Suvuyisa iintshaba ngale nto uba zifuna lo mzi wakwaRhadebe udilike. Hayi. Nguwe kuphela kaloku. Ngoku uyandibulala mntanam. Uyandibulala kaloku mntanam ile nto uyenzayo. Wesba uyayibona i-relationship yam noT-Boss uba ihamba kanjani. Madoda. Hayi Daddy. Mntanam, hayi, hayi. Kaloku kho wenzele mna noba ke le nto yakho kuyaqhubeka nayo yenzela mna kaloku okokuba ube nayo unkosikazi nomntwana ozothi agcine elikhaya agcine nale mfuyo iphandle apha. Mna ndilale nomntu endingamthandiyo. Hayi, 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 Mandla, Daddy. hayi mntanam, hayi mntanam. Yintoni le nto undenza yona? Kanti atheni na amanyanga obhungana ndisingela? Yintoni ndiyenzileyo mna le nto usenza ngolu hlobo? Bendicinga uba nezo nkomo ke mna Daddy zithengile. Hayi, Hayi, Mandla, andiyazi ke ngoku undixelela yona. Kwaku madoda, Mandla, Mandla! Kwaku madoda le nkwenkwe. Yini bobhungane, yini bondlebe entle zombini nindishiya kanjani? Yini lo mntwana ndithembe yena? Kwaku madoda. Hayi, yalala inkomo isengwa.